Dakel ni sasaliwen dia et. Anggapoy niganggan ko dia ay, di nampasaliw ak komon. Linma labat diman ay. No nalis ka, mampatanir ka, ta ni bisperas lay Pasko na buas. Anggapo ni rikado to may sinanglaw ya inluto. Di karuman yo ni komon imbaga, pano insabay ko la, ta amin yo ak natan. Nagkuan ta met, insaliwan ta ki met labat ya regalo yo. Agi, pasensia ka la, anak ko. Anto tan? Tanaman. Anggapo. Sorry la, anak ko. Gabay ko lan naantaan tay regalom. Komon atan may ako nasabin saliwen ya tanaman. Aman komon. Gabay yon antaan? Sayaw kini. Anto tan a sayaw? Anggano anto tan, basta kansionen ko. To, ready la? Sige, basta naantaan ko labat tay regalom. Ah, sige, mangansyon ak la. One, two, three, go. Pearly shell from the ocean, Shandy Papaloo, Polikikiki. Oh, Plida. Ang ganda-ganda mo. Apasakey sistema. Sa balat ng lupa, ikaw ay maganda. Ya, ya, ya. Oy, Plida. Ang pangit-pangit mo. Sa balat ng lupa. Analker, aga sangayon, di ko gabay a ipanengneng tay regalon gabay yon naala. Di la? Pinasayaw mo, ala, sa mo babawi yan? Ay, sige, magano, laan ko la. Nya. Akin ya? Kuanto may regalon ibabagam ey? Ni atan, kamyas. Pasensia la, kulang ko ta. At least, agi la problema may sinanglaw yo. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.